Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin resmi menggelar pembelajaran tatap muka di tengah pandemi COVID-19, Senin 22 Maret 2021. Di hari pertama ini, proses belajar mengajar tatap muka di SMP Negeri 1 Banjarmasin berjalan lancar, namun sayangnya masih ada sebagian siswa nang belum menerapkan protokol kesehatan, salah satunya duduk bergerombol. Pemerintah Kota Banjarmasin resmi menggelar pembelajaran tatap muka di tengah pandemi COVID-19, Senin 22 Maret 2021. Di hari pertama ini, proses belajar mengajar tatap muka di SMP Negeri 1 Banjarmasin di Jalan Mulawarman, Banjarmasin Tengah, berjalan lancar. Namun, sayangnya masih ada sebagian siswa nang belum menerapkan protokol kesehatan, salah satunya duduk bergerombol. Iya, iya. Salam, salam. Iya. Wakil Kepala Sekolah Bidang Kurikulum SMP Negeri 1 Banjarmasin, Faridal Edi, wayah ditakuni Prima TV, mengaku sudah berulang kali mengingatkan siswa agar mematuhi protokol kesehatan. Bahkan dari gerbang pintu masuk, setiap siswa terlebih dahulu diperiksa penggunaan alat pendeteksi suhu tubuh, membasuh tangan sebelum masuk kelas, wan menggunakan masker serta menjaga jarak. Menurut Faridal Edi, masih ada sebagian siswa nang lepas dari pengawasan guru, terutama memakai masker nang kada pada tempatnya. Beberapa waktu yang lalu ya, kita kan ada keputusan dari Dinas Pendidikan, diizinkan, kemudian kita rapat dinas, kemudian koordinasi dengan masing-masing wali kelas, kemudian termasuk seluruh guru yang ada meskipun tidak mengajar, jadi ada pembagian tugas. Kalau yang guru kelas 9 akan mengajar, kemudian guru yang kelas 7 8 dia diberi jadwal piket untuk menjaga apa itu ya, sambil mengawasi anak-anak. Kemudian ya, jadwal kita sesuaikan dengan prosedur yang ada, mulai dari jam 8 sampai jam 11 untuk kelas 9. Dan masing-masing ruang ini kita bagi menjadi dua kelompok, dan ini malah maksimal itu malah dulu ada yang 17 ini, maksimal 17 anak. Total siswanya berapa, Pak? Jumlah siswa seluruhnya 251. Jadi ada 8 rombongan belajar, jadi ada ini kita bagi menjadi 16 ruang hari ini. Sementara itu, Nurul, salah seorang tenaga pendidikan, menyatakan pembelajaran tatap muka lebih efektif dilakukan karena salawas belajar daring wayah pandemi COVID-19 ini, pemahaman siswa terhadap materi pembelajaran nang disampaikan kurang dimengerti siswa. Selain itu, waktu belajar daring tersebut begitu singkat. Alhamdulillah, hari pertama ini lancar. Yang berbeda mungkin ya, biasanya kan kita satu kelas tuh full 33, sekarang kita hanya separuh anak. Dan istilahnya itu apa ya, tidak seperti yang biasanya. Kita sekarang kan harus dengan protokol kesehatan, dengan masker dan sebagainya. Kalau dulu kan kita bisa, istilahnya bisa lebih explore. Kalau ini kan mungkin kita agak terbatas dari segi napas kan kita agak susah. Jadi ya sebagai sudah kewajiban ya kita harus maksimal mungkin. Dan juga ya perbedaannya juga biasanya kan ada anak jeda waktu untuk mereka istirahat. Nah, sekarang kan misalnya istirahat juga terbatas seperti itu. Kalau masalah pelajaran ya alhamdulillah kita melanjutkan yang sudah di Google Classroom. Tapi untuk pendidikan lebih mudah secara offline gitu, seperti itu, Bu lah? Kalau kami secara pribadi sebagai tenaga pendidik ya lebih nyaman dengan offline karena kesulitan anak kita tahu, kelemahan anak kita lebih bisa langsung mengatasi kalau kita bertatap muka.